D acu daɣenni? Attention, attention, a Leqbayel, ur teddum ara dans le jeu de quelques fantaisistes dayini. Il y a des organisations dangereuses dayi deg la Kabylie, qui sont en train daɣen ttemsaxen f Lmak, qqaren-ak Lmak, il est créé par le pouvoir. Anda-t Lmak, il est créé par le pouvoir? Imeɣnasen n Leqbayel, d Leqbayel, deg zik ssneɣ s teqbaylit. Nekki d tameɣnast n teqbaylit. Tebɛeɣ amennuɣ n jeddi, tebɛeɣ amennuɣ n baba. Ur tebɛeɣ ara amennuɣ n lḥukuma ayini. Nekni d imeɣnasen, nettnaɣ s teqbaylit, nettnaɣ fell-awen. Balak ad tettum, balak ad tettum d widak ayini i bɣan ad d-igren taɣennant gar-aneɣ, i bɣan ad d-isekren la guerre civile gar-aneɣ. Amek ad d-tekkreḍ ad tnaɣ, ad tekkateḍ f uqbayli deg tmurt n Leqbayel? Amek? Nettnaɣ contre udabu-ayi, kkren-d kra, kkaten f imeɣnasen n Leqbayel. Amek? Nous sommes pas un peuple soudé contre ce pouvoir criminel, ce pouvoir colonial, mačči kan criminel. On dit pouvoir corrompu, pouvoir criminel, pouvoir assassin. Nekni nerna-yas imeɣnasen n Leqbayel, neqqar-as pouvoir colonial. Il n'a rien à faire en Kabylie. Le pouvoir-ayi, mačči kan ad iɣli, ad iffeɣ carrément zerriɛa-ines de la Kabylie.